bikin tren mati lampu dong. Nah, gelap dong kalau mati lampu. Coba kita cari ya. Nggak mau nanti di komen aneh-aneh lagi. Mending kita bikin tren yang ini nih. Jadi ini pertama kita backface dulu, abis itu tenggelam. Abis itu kita ngangkat, terus mukanya cantik kayak gini guys, bayangin lucu banget. Tapi kita harus nyiapin MUA. Terus bajunya yang gemoy kayak Ariel-Ariel gitu. Terus harus nyiapin pewarna buat airnya. Menurut kalian airnya enaknya warna apa ya? Hitam, putih, pink, atau biru? Ada yang warna ungu juga. Menurut kalian kita pakai airnya warna apa? Kalau lagi udah 1M kita bakal langsung buang. Tapi susah, harus berendam seharian di dalam air. Bruh.